Ko ngaro tērā kei roto i a tātou tēnei mea te rongo. He rongoa, he rongo. Ko ngaro tērā mea kei roto i a tātou ki te haere i roto te ngahere, ki te noho, ki te āta rongo ki a Tāne me ōna tamariki. Tino rerekē i ēnei ōna tō mātou rongoa ki te pira. Medicine ki a mātou, rongoa rerekē ki ahau. He whakapapa tō te rongoa. E mea ana e taea mātou ki te hakaora ākone i aha nei te mate. Ono ta mātou mahi, ka hau atu tātou ki roto te ao wairua. Ka haere ki roto te īnoi. Me kore koe whakapono kua kore koe ora.